Kailangan nyo lamang sabihin ng mabilis at malakas. At syempre kung sino mabubulol, out na kaagad. Ganun lang po kadali. Ayun na kayo, syempre gusto ko malakas ang boses. Malakas ba boses nyo? Ang hina, gusto ko sabay-sabay malakas ba boses nyo? Ayun na, sigurado ka kung malakas ang boses nyo, tatanungin ko yung pangalan nyo. Gusto ko isisigaw nyo yung pangalan nyo. Okay, ate, anong pangalan? Yesra! Yung malakas! Yesra! Ikaw anong pangalan? Kylie! Very good. Ikaw anong pangalan? Teya! Very good. Ikaw anong pangalan? Anong pangalan mo malakas? Tina! Yung pinakamalakas? Tina! Very good. Okay, anong pangalan? Kai! Ikaw! Mara! Ikaw! Sian! Very good. Ikaw! Sam. Malakas! Sam. Dino! Enson. Erika. Very good. Okay, so gano'n lang kadali. Gusto ko malakas ang boses. Okay, for our first word, okay lang kahit magkamali. Wala bang matatanggal, ha? Okay, kids, sabihin nyo nga sabay-sabay. Royal! Royal! Malakas, Royal! Royal! Okay, dito magiging masabi mo, Royal! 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 Malakas! Royal! Royal. Royal. Royal! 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 Ano, Royal! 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 Ay, oyay, oh. Royal! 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 Roray. Anong Roray? Okay, Royal! Lola! Ah, Lola. Ayun na, isa pa our next word. Okay, makinig ha. Ayun na. Ruler! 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 Okay, sabi mo, ruler! Ruler! Very good, ruler! Ruler! Ay, ruler. Ruler! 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 O, ruler! Ano, ruler? Alam. Okay, ruler! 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 Ruler. Ruler! Ruler! Ruler. Very good. Ayun na, isa this time, papahirapan ko kayo ng konti. Ayun na, so meron na po matatanggal, ha? Okay, kids, sabihin nyo nga sabay-sabay. Puting tupa! Puting tupa! Okay, isa-isa tayo, sabihin mo, puting tupa! Puting tupa. Puting tupa. Puting tupa. Puting tupa. Puting tupa! Puting tupa! Puting tupa! Puting tuba! Ano po? Lasinggera ka siguro, no? Eh, puting tuba. Ayun, so yung puting tupa! Puting tuba! Tupa! Tupa! Puting tupa! Puting tupa! Puting tupa! Patong tupa. Ano patong tupa? Okay, sa'yo mo, puting tupa! Puting tupa! Puting tupa! Very good. Okay, for our next word, sabihin nyo nga, tupang puti! Tupang puti! Okay, tupang puti! Tupang puti! Tupang puti! Tupang puti! Tupang puti! Utang puti! Ay, namura mo ata ako ate eh. Pinaglalaki lang kita ka. Okay. Tupang puti. Puting tupa. Puting tupa! Tupang puti. Tupang puti! Tupang puti. Tupang puti. Tupang puti. Tupang puti. Tupang puti! Very good. Okay, so this time, meron na talaga matatanggal. Papahirapan ko na kayo ng konti, ha? Ayun na, kayo pagsasamahin na natin. Okay, kids, sabihin nyo nga sabay-sabay. Puting tupa, tupang puti. Puting tupa! Tupang puti! Very good. Okay, simulan natin dito kala ate. Gusto ko mabilis, malakas. Puting tupa, tupang puti. Puting tupa! Tupang puti! Very good. Puting tupa, tupang puti. Puting tupa, tupang puti. Puting tupa. Tupang puti. Mabilis, malakas, malakas ha. Puting tupa, tupang puti. Puting tupa. Tupang puti. Puting tupa, tupang puti. Puting tupa. Tupang puti. Mabilis, puting tupa, tupang puti. Puting tupa. Tupang puti. Puting tupa. Puting tupa. Tupang puti. Very good. Okay, puting tupa, tupang puti. Iba yun, tinuraan pa yung mic ko. Okay, puting tupa, tupang puti. Puting tupa! Okay, thank you so much, kuya. Ayun na, so go back to your chair. Puting tupa, tupang puti. Kasi nag-loading na. Dahan-dahan muna. Tupa, tupang puti. Dahan-dahan. Puting tupa. Puting tupa! Tupang puti. Ayan, okay. Thank you so much, ate. Go back to your chair. Okay, puting tupa, tupang puti. Oh, dahan-dahan lang muna. Dahan-dahan. Puting tupa. Malakas. Puting tupa. Puting tupa! Tupang puti. Tupang puti! Oh, mabilis. Mabilis. Puting tupa, tupang puti. 1, 2,
Ayan, Bye-bye. Kuya. Okay, galingan mo ate. Puting tupa, tupang puti. Puting tupa. Tupang puti. Puting tupa, tupang puti. Very good. Okay, usap tayo Galing. ng konti ate. Puting tupa, tupang puti. Daming tupang na na. Thank you so much for joining in. Ayun na kay puting tupa, tupang puti. Puting tupa, tupang puti. Sige, balikan na doon. Thank you so much. Okay, usap tayo ng konti mga kuya, mga ate. Ayun na kay so this time for our next word. Okay, makinig ha. Okay, kids, guys, sabihin nyo nga siomay. Siomay! Ano ka, siomay? Siomay! Siomay! Siomay. Siomay! Siomay! Siomay. Siomay. Siomay! Very good. Okay, next word tayo, siopaw. Siopaw! Siopaw. Siopaw. Siopaw! Siopaw. Okay, next word naman tayo, suman. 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 Suman! Suman. Suman. Suman! Okay, so this time, tingin ko meron mananalo. Papahirapan ko na kayo ng konti. Ayun na, okay, sabihin nyo nga sabay-sabay. Siomay, siopaw, suman. Okay. Pati yung clown, nalilito. Siomay, siopaw, suman. Siomay, siopaw, suman. Mabilis, malakas. Siomay, siopaw, suman. Siomay, siopaw, suman. Very good. Galing. Okay, gusto ko malakas sa ate ha. Okay, siomay, siopaw, suman. Siomay, siopaw, suman. Siomay, siopaw, suman! Mabilis, siomay, siopaw, suman. Siomay, siopaw, suman! Very good. Siomay, siopaw, suman. Siomay, siopaw, sioman. Yung showman, no? Sige. Balikan na natin. Thank you so much. Okay, siomay, siopaw, suman. Siomay, siopaw, suman. Siopay. Sige, balikan na ng siopay. O, dito usap tayo ng konti. Siomay, siopaw, suman. Siomay, siopaw, suman! Very good. Palakpakan natin. Okay, so meron na tayo dito tatlong player. Okay, so for our next word, Be. nandun naman ha, kalakasan Patalo nyo. kayo, Gusto patalo. ko malakas. Okay, sabihin nyo Patalo. nga, tapiko. Tapiko. Tapiko! Tapiko! Okay, next word tayo. Sabihin nyo nga, takupe. Yan. Takupe! Takupe! Pero mamaya na. Mamaya na. Takupe! Takupe. Ayan, okay, very good. Okay, so this time, tingin ko merong mananalo. Okay, pagsasamahin na natin. Sabihin nyo nga, tapiko, takupe. Okay, tapiko, takupe. Tapiko! Tapiko, takupe. Tapiko. Takupe. Mabilis, malakas. Tapiko, takupe. Takipot. Takipo. O, sige, balikan na doon natin. Thank you so Ayan na. much. Ayun, okay, tapiko, takupe. Tapiko, tap! Ayun, okay, there you go. Diyan ka lang, ha. Tapiko, takupe. Tapiko, tapu! Saka rin eh. Okay, sige, sino makakapo sa inyo? Ito, babalik na rin natin. Siyempre, kailangan merong manalo, ha. Okay, babalik na rin na natin. Okay, sabihin nyo nga, takupe. Tapiko. Tapiko! Takupe, tapiko. Takupe, tapiko. Takupe, tapiko! Malakas. Okay, takupe, tapiko. Takupe, tapiko! Takupe, tapiko. Takupe, tapiko! Malakas, mabilis. Takupe, tapiko. Takupe, tapiko! Very good. Okay, dahil dyan, kayo ay nanalo. Ayan, okay. So dahil dyan, meron kayong tig dalawa.